a chroeso nôl, dyma'r ail fideo yn y Pecyn Gweithgaredd yma. So yn y fideo diwetha, wnaethon ni trafod Algebra Boole ar y Rhesymeg Boole. A heddi rydyn ni'n mynd i siarad am sut allan ni defnyddio y sgiliau yna. Sut gallwn ni defnyddio Algebra Boole yn bywyd dydd ddydd, yn pariannau, cyfrifiaduron a gwefannau chwilio. So ni'n mynd i edrych ar gwefannau chwilio yn cynta. So ni'n mynd i edrych ar pethau fel Google enghraifft. So os ydw i just yn agor Google nawr, be fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i edrych am lluniau hyn yma bach yn haws i deall be yn union sy'n mynd ymlaen. So fi moyn chwilio am lluniau o coed, neu fi moyn chwilio am lluniau o gwair. Okay? So os ydw i'n chwilio am hwnna. Nawr, byddwch chi wedi sylweddoli be wnes i wedi chwilio am lluniau o coed a wedyn wedi ysgrifennu o grass. Nawr, y reswm fi wedi wneud hwnna yw i sicrhau bod Google yn sylweddoli ta chwiliad bwl fi moyn wneud a nid just trwy defnyddio'r gair Saesneg fi moyn. Fi'n ceisio dangos bod fi moyn lluniau sy'n cynnwys neu llai, coed, neu gwair, neu'r ddau. Okay? Ac yn gallu gweld wrth edrych ar yr atebion sy'n dynnu fan hyn, dyna beth sydd wedi digwydd. Mae dy fi lluniau o gwair, mae dy fi lluniau o coed, ac hefyd mae dy fi lluniau sydd yn cynnwys y ddau, lluniau sydd yn cynnwys coed a gwair yn yr un llun. Nawr, fi'n mynd i newid hwn, fi'n mynd i cael gwared ar yr oed, cael gwared ar neud, a fi'n moyn ei chwiliad arall trwy defnyddio trwy defnyddio and. So trees and grass fi'n moyn chwilio am. Gwych. Okay, so chi'n gallu gweld mae lluniau wedi newid a mae cynnwys y lluniau wedi newid hefyd. So, wrth edrych fan hyn, mae dal dy fi lluniau sydd yn cynnwys gwair a coed, ond jyst braidd un llun, sa'n credu bod un o gwbl actually, sy'n cynnwys ond gwair neu ond coed. Okay? A mae hyn oherwydd rydyn ni wedi defnyddio'r Rhesymeg Boole yna. Be fi moyn yw lluniau sy'n cynnwys coed a gwair. Sa'i moyn lluniau o just gwair neu lluniau o just coed. Fi moyn lluniau sy'n cynnwys y ddau. Nawr, ni hefyd yn gallu defnyddio y nid, y not yna. So os fi'n rhoi trees, not grass. Let's gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Nawr, dydy hyn ddim yn gweithio mor dda ac yn gallu gweld mae'r lluniau wedi newid, mae'r peiriant yn ceisio wneud rhywbeth wahanol ac yn ceisio chwilio am lluniau sy'n cynnwys coed ond sydd ddim yn cynnwys gwair. Ond dydy hyn ddim yn gweithio mor dda. Nawr, just dau main bunt sydd dy fi fan hyn, so just trees a grass fi'n defnyddio hyd yn hyn. Ond fi'n gallu ychwanegu fwy o fi'n bynnag. So mae dy fi coed neu gwair neu fi'n gallu ychwanegu perthi hefyd. So, gwych. Okay, so chi'n gallu gweld fan hyn, mae'r lluniau eto wedi newid. Mae dy fi lluniau sy'n cynnwys coed, sy'n cynnwys gwair, a lluniau sydd yn cynnwys perthi hefyd. Okay, gwych. So, chi'n gallu gweld fan hyn, mae hon yn cynnwys gwair a perth, ond dim coed. Mae'n edrych fel hyn, mae'n cynnwys gwair a coed, ond ddim perth. A mae dyn ni cwpl hefyd sydd yn cynnwys gwair a coed a perthi. Mae hyn yn un neis. Sy'n dangos y tri. Gwych. Okay, so chi'n gallu defnyddio yr Rhesymeg Boole yna mwyn gallu gwneud chwiliadau ar y we. Mae hyn yn digwydd tu cefn sy'n gweithio yn y cod wrth i ni wneud chwiliadau fel yna. Ond ni'n gallu wneud yn bach fwy clir wrth defnyddio wrth i ni chwilio hefyd. Gwych. Okay, so dyna un lle mae'r Rhesymeg Boole yn cael ei defnyddio ddydd ddydd, ond hefyd yn cael ei defnyddio mewn cyfrifiaduron. So mae cyfrifiaduron wedi adeiladu o cylchredau electronic a mae rhain yn amlygiad corfforol o'r Rhesymeg Boole. Okay? Ni'n meddwl am cyfrifiaduron fel rhywbeth hanner glyfar sy'n deall lot o syniadau, ond yn dweud y gwir, mae cyfrifiadur ond yn deall dau neges. Maen nhw'n deall ymlaen ac i ffwrdd. Okay? Ac yn gallu meddwl am hyn fel maen nhw'n deall gwir neu'n anwir. Os ydych chi wedi clywed am daiaidd, os ydych chi clywed am binary, dyma lle mae hyn yn dod o. Okay? Maen nhw'n deall 1 a 0.
ymlaen ac i ffwrdd, gwir neu anwir. Dyma'r unig peth mae cyfrifiaduron wir yn deall. So dyma lle mae daeth yn dod o yw ymlaen ac bant ymlaen a bant ymlaen a bant. Yr 1 a 0. Os ych chi erioed wedi gael bwtwm pŵer sy'n edrych fel hyn, mae'r 1 a 0 actually yn y symbol yma. Mae ydych chi y 0 fan yma, a mae ydych chi 1 fan hyn yn symbol pŵer. Gwych. Okay, so dweud i, mewn cylchred electronig chi yn gallu defnyddio rhesymeg Boole yma. Ni'n defnyddio hyn trwy Adwyon Rhesymeg, logic gates. Okay? A dyma y symbolau ar gyfer y dwyon yma. Nawr, mae'r symbolau yma yn rhywbeth byddwch chi'n defnyddio ledled y byd. Yn yr un ffordd, os ydych chi'n darlunio cylched a byddwch chi'n defnyddio yr un symbol ar gyfer bwlb golau, yr un symbol ar gyfer batri er enghraifft. Dyma'r symbolau rydych chi'n defnyddio ar gyfer Adwyon Rhesymeg os ydych chi'n rhoi e mewn eich cylched. Mae hwn yn meddwl yw sdim ots os mae'r dyn neu'r fenyw sy'n adeiladu eich cylched ar gyfer chi yn deall yr un iaith â chi, byddwn nhw'n gallu edrych ar eich cylched a deall yn union be rydych chi'n moyn. So dyma'r symbol ar gyfer adwy neu. Os mae a neu b yn wir, bydd yr allbwn yn wir. Dyma'r adwy a neu ac. Os mae a b yn wir, bydd yr allbwn yn wir hefyd. A dyma sut mae'r adwy nid yn edrych, just un mewnbwn sy'n dyfu fan hyn. Os mae'r mewnbwn a yn wir, bydd yr allbwn yn anwir. Ac yn ffordd tebyg, os mae'r mewnbwn yn anwir, bydd yr allbwn yn wir. Okay? Mae fe jyst yn newid o'r un i'r llall, o 0 i 1 neu o 1 i 0. Nawr, mae nifer o wahanol wefannau ar gael ar yn cyfernu mwyn ni gallu chwarae amgylch gyda'r cylchredu yma. Okay? So dyma mae'r linciau i gyd o dan y fideo yma ar ein gwefan os oes ydych chi'n diddordeb. Beth sydd dyfu fan hyn, mae dyfu dau switch fan hyn, fi'n gallu troi nhw ymlaen ac i ffwrdd ar y bant, fel yna, a dyma fy allbwn. Nawr, fi'n gallu ychwanegu Adwyon trwy edrych ar ochr yma o'r sgrin. Clicio fan hyn. Fi'n mynd i dechrau trwy ychwanegu adwy neu yn o logic gate. Clicio fan hyn, ychwanegu. So dyma fo, a fi'n gallu cysylltu fo just trwy tynnu o un cylch i'r cylch arall. Okay, so ar hyn o bryd, mae'r dau mewnbwn yn dangos anwir, mae'r dau mewnbwn bant, a felly mae'r allbwn hefyd yn bant oedd yn anwir. Os ydw i'n newid hyn, os fi'n rhoi hyn ymlaen, be ydych chi'n credu sy'n mynd i digwydd un allbwn os mae dynnu adwy neu? Okay, gwych. So rydw i wedi rhoi hyn ymlaen. Mae wedi newid hyn i fod yn wir, i fod yn 1, a wedyn mae dyfu yr allbwn sydd hefyd yn ymlaen. Os fi'n newid yr un yma hefyd, fi'n gallu rhoi hyn ymlaen. Mae hyn yn parhau i fod ymlaen. Okay? So chi'n cofio gyda neu, gyda'n adwyn neu o logic gate, os mae un neu y llall ymlaen, bydd yn allbwn ni ymlaen. So os fi'n troi un bant, mae hyn yn parhau i aros ymlaen. Os fi'n rhoi 2 bant, mae hyn i fod yn newid i fod yn bant, i fod yn anwir. Mae'n just cael gwared ar hyn. Let's gweld os ni'n gwneud yr un peth, ond yn lle adwy neu, fi'n moyn newid i un a neu ac. So and fi'n moyn newid, and logic gate. Os ni'n just yn tynnu hon i mewn i'r cylchred, ni. Okay, so os ydych chi'n rhoi yr un yma ymlaen, be sy'n mynd i digwydd i'n allbwn? Os ydych hyn yn mynd ymlaen, ydy hyn yn mynd i newid i fod ymlaen, ydy hyn yn mynd i oleu yn oren, neu ydy hyn yn mynd i aros yr un peth. So, na i roi hyn ymlaen. Chi'n gallu gweld, does dim byd arall wedi newid, okay? A mae hwnna oherwydd gyda'n adwy a, mae rhaid i y mewnbwn cyntaf a'r ail mewnbwn bod yn wir. So os mae 'da fi'r 2 ymlaen,
mae'r allbyn yn ymlaen hefyd. Os ydw i'n cael gwared ar un, fi'n mynd i newid hyn i fod yn bant i ffyrdd. Chi'n gallu gweld bod hyn yn newid. Mae rhaid i'r ddau bod yn wir mwyn i mi gael allbwn sy'n wir hefyd. Gwych. Ac yn gyflym, na i dangos i chi yr un nid, not logic gate hefyd. Just achwynegu hwnna. So, just un mewnbwn sydd angen ar gyfer hon. Wrth i mi tynnu llinell fan hyn, be chi'n credu sy'n mynd i digwydd i'r allbyn? Gwych, so chi'n gallu gweld mae hyn, mae dyn ni mewnbwn fan hyn sydd bant sydd i ffwrdd, mae'r adwy not yma, yr adwy nid yma yn newid yr allbwn i bod ymlaen. So fi'n clico fan hyn, mae hon yn newid. So mae'n just yn neud y gwrthwyneb. Dyna gyd mae'r adwy not, yr adwy nid yn neud, y not logic gate yma yn neud. Gwych. Na chi'n gallu gweld, mae nifer o wahanol pethau, mae hefyd cwpl o adwyon nid ydyn ni wedi trafod, ond os ydych chi moyn arbrofi, chi'n gallu edrych fan am yna. Mae hefyd ffordd arall o wneud, mae'n dyfu gwefan arall i dangos i chi. Mae hon, a falle bod hyn bach yn haws i chi defnyddio. Mae dynnu ein bulb sy'n dynnu, mae dynnu'r switches chi'n gallu rhoi ymlaen ac yn ffordd. Efallai bod hyn yn haws i chi feddwl amdano, ond mae'n gwneud union yr un peth. Chi'n gallu achwanegu adwyon a achwanegu gwifrau yn union yr un ffordd a troi hyn ymlaen ac i ffordd, a chi'n gallu gweld yn union lle mae hyn yn dod o. Ffordd arall, os chi'n cael bach o trafferth y hyn, mae dy fi gêm fan hyn sydd yn dangos Rhesymeg Boole mewn ffordd bach yn wahanol. So chi'n gallu achwanegu darnau fan hyn a wedyn trwy defnyddio Rhesymeg Boole, gweld chi'n gallu creu lluniau cywir. Eto, mae hyn yn ffordd wahanol o meddwl am sut i wneud e. Ges i fan wrong. Fi'n credu gallwch chi wneud bach yn well na fi. Okay. Ond les mynd nôl i'r un yma. Be fi moyn wneud nawr yw fi moyn creu cylchred sydd bach fwy cymhleth, ond efallai un sydd yn dangos i chi sut all rein fod y defnydd chi o ddydd i ddydd. Be fi moyn wneud yw creu modeli cylchred, efallai byddwch chi'n ffindio yn eich ceir. Nawr, fi moyn cwbl o ddoi o switches, fi'n mynd i roi 4 switch yn yr un yma. So, be fi moyn yw creu cylchred lle mae'r bulb yma yn mynd i fflachio os mae dy fi problem sy'n dweud dylsech chi ddim fod yn gyrru ar hyn o bryd. Okay? So, am y switch fan hyn, be fi moyn yw i ddangos os mae'r drws ar agor neu nos. Fi'n mynd i enwi hyn yn drws. Okay? So, mae'r switch yma yn cynrychioli drws y car, ydy ar agor neu ar cae. Mae hyn yn mynd i cynrychioli allwedd. So, ydy allwedd y car yn y system tanio yw be fi'n edrych am fan yna. Mae'r un fan hyn y trydydd un, mae hyn i'n mynd i gweld os ydy'r car mewn ger. So os ydy'r car yn ger cyntaf er mwyn symud ymlaen, mae hyn yn mynd i cynrychioli os ydy o'n yna, ac yn ola fi moyn y switch olaf i cynrychioli gwregys diogelwch. Gwregys. Ydw i yn gwisgo y gwregys diogelwch cyn i mi gyrru. So, let's meddwl am hyn. Be ydw i moyn? Okay, so be fi moyn yw i hyn fflachio. Fi ddim moyn iddo fo fflachio os mae'r drws ar agor ar unrhyw bryd. Okay? So, enghraifft, os nad yw'r allwedd yn y system tanio, bydd yn ffain i gael y drws ar agor, bydd hwnna ddim yn broblem, efallai fi'n tynnu pethau mewn y mas o'r car. So, be fi moyn yw, os mae'r drws ar agor, a mae'r allwedd yn y system tanio, fi moyn i hyn fflachio. Okay? So, oherwydd ni, be fi moyn, pa adwy ydw fi moyn? Fi moyn yr adwy and, yr a neu nid. So, just yn ei hyn fan hyn. So, os mae'r drws ar agor, fel yna,
A hefyd, mae'r allwedd yn y system tanio. So os mae dau peth yma yn wir, fi moyn achosi i y golau fflachiau. Ond os mae drws ar agor, a nid yw'r allwedd yn y system tanio, fi ddim moyn i'r bwlb yma o leia, mae hwn yn ffain. A yn yr un modd, os mae'r drws ar gau, a mae'r allwedd yn y system tanio, sdim angen i fi gael y bwlb i o leia chwaith. Gwych. Okay, so mae'n jyst gael gwared ar y gwefren na a dod nôl. Yn yr un modd, gyda'r dau fan hyn, be fi moyn yw, os mae'r car mewn ger, a wedyn, y peth yw, fi moyn rhywbeth wahanol. So, os mae'r car mewn ger, a dydy'r greges ddim wedi, a dydy'r greges, a dydych chi ddim yn gwisgo'ch greges. Okay, so oherwydd y ddim yna, y nid ydych chi'n gwisgo'r greges, fi moyn ychwanegu adwy nid fan hyn. So, fel hyn, mae hyn yn dangos nid ydych chi'n gwisgo'ch greges, a fi moyn adwy a neu ac fan hyn. Tynnu llinellau. Okay, so, beth sy'n digwydd fan hyn? Mae dy fi, just tynnu hyn o dros. Mae dy fi, mae'r car mewn ger, a dydw i ddim wedi gwisgo greges. So, mae'r car yn barod i fynd, mae fe yn y ger cyntaf mwyn symud ymlaen, ond dydw i ddim yn gwisgo greges, felly fi moyn i'r bwlb fflachio. Ond, os ydy'r car yn y ger a fi'n rhoi y greges ymlaen, fi moyn i'r bwlb yma mynd bant. Does dim byd i pryderu amdano, mae popeth yn ffain fan'na. Yn yr un modd, os fi'n gwisgo'r greges, ond dydw i ddim wedi rhoi'r car mewn ger, efallai fi jyst yn paratoi ar gyfer symud, so fi'n gwisgo'r greges yn peth cyntaf, dydw i ddim moyn i'r bwlb yma fflachio. Ond, pryd mae'r car yn ger, a dydw i ddim yn gwisgo y greges, dyna pam pryd fi moyn i'r bwlb yma fflachio. So, jyst yn gael gwared y gwefren yma. Fi dim ond oen, gyd sydd angen yw un bwlb. Okay? Dim angen i fi creu dau bwlb, mae hwnna gormod o waith. Be fi moyn wneud nawr yw cysylltu y ddau cylchred yma. A be fi moyn yw, fi moyn i'r bwlb yma fflachio os mae'r cylchred yma yn wir, neu os mae'r cylchred yma yn wir. So, fi moyn adwy neu. Fi moyn o geitr moyn wneud hyn. So, os fi'n tynnu llinell o fan yma i fan yma, gwifren, a wedyn draw at y bwlb, chi'n gallu gweld mae'r bwlb yn fflachio oherwydd mae'r cylchred yma yn wir, oherwydd mae'r car yn ger cyntaf, ond dydw i ddim yn gwisgo greges. Os ydw i yn gwisgo greges, nid oes angen i'r bwlb fflachio. Yn yr un modd, os ydw i'n rhoi yr allwedd yn y system tanio ac yn agor drws, mae fe nawr yn mynd i fflachio. So, chi'n gallu gweld, fi'n gallu newid hanner yma, a mae fe'n cael dim effaith. Neu os fi'n newid ochr yma, dydy o ddim yn cael unrhyw effaith ar yr ochr fan hyn. So, rydw i wedi creu yn syml y cylchred sy'n gweithio mewn eich car yn gallu gweld, pa pethau sy'n pwysig i fi, beth sy'n angen bod yn gwir mwyn i fi gallu gyrru.